Kak, kita beli tiket dulu ya. Assalamualaikum. Oh, jadi weekend ya, 90.000. Oh, bisa keluar masuk, jadi bisa makan dulu. Boleh. Yaudah yang ini aja ya, yang limited. Kita buka sepatu dulu, ayo. Aku nggak bisa. Itu guys. Ayo, let's go. Bunda, kalian lagi ngapain? Bunda lagi main pasir-pasiran nih, pasir ceritanya nih kayak salju gitu guys. Lihat. Lagi ini enggak. Ya. Wah, sekop tinggi nih. Mau bikin rumah, ayo deh. Ada lagi apa? Ada domba. Suara ikan. Ini ikan. Ini udah setan gini deh. Lomba Apa? lomba paling banyak masukin pasir. Ayo sini. Iya, kesini aja bikin ini. Aku Cari belum. ember, cari ember. Ada embernya. Nih, Dek. Ayo. Ayo. Apa? Abi lomba sama kakak paling banyak masukin pasir ke ember. Nanti yang menang Bunda kasih hadiah es krim. Mau. Ayo, diam. Pakai ini biar cepet, paling cepet ya. Ayo kita hitung. 1, 2, 3, mulai. Ayo deh, cepet deh, cepet ke sini. Ayo. Wah, kakak jago. Wah. Iya. Dapat. Lumer. Iya. Guys, kesini cobain dong kalian kesini. Mana ini di mana lokasinya ini? Di BI. Di BIP. Ada di BIP lantai 3 ya. Terus kita kubur kakak ya. Enggak. Iya, kan lagi dikubur ceritanya. Ya. Guys, sekarang kakak mereka mau cobain main ice skating. Tuh lihat lagi pakai sepatu dibantu sama mbaknya. Harus Dek, lihat. Dek, ada lihat kakak lagi main apa? sepatu roda. Bukan sepatu roda, ini namanya ice skating. Deh, tuh lihat teman-teman, lihat kakak Maleka lagi main ice skating nih. Lihat tuh. Ada salju. Bunda tolong. Oke guys, lihat seru banget kan ya kakak Maleka main ice skating. Jadi di sini tuh kita beli tiket harganya 90.000. Itu tuh kita udah unlimited. Harian full kalian bisa main di sini. Mau kalian keluar
makan dulu, terus masuk lagi main lagi di sini. Itu bisa banget ya, atau bisa gimana worth it kan dengan harga 90.000 main di sini. Untuk playground pertama dengan bertema cinta dulu. Ya, seru kan ya teman-teman. Guys, kita lagi main di mana deh? Season Playground. Ada lagi main apa? Bola. Main bola. Hati-hati ya. Ya, kita naik climbing yuk. Aku mau nyobain kan ini yang tinggi. Aku mau nyobain yang itu dulu ya. Saya lihat yang merah. Yang ini. Ya, ini mana maksudnya? Enggak sama ada kira-kira kemana ya? Nih, aku udah muak. Instruksi deh. Ini banget. Nah, tapi guys aku takut turunnya. Ini ada mainan masakan. Aku beli bawang. Terus beli pin. Beli limun. Aduh, ini ada apa lagi nih? Dah nanas. Belimbing. Belimbing lagi belimbing. Ini nih durian ya ya. Ya. Ini apa? Ya, kiwi. Banana. Ini nggak tahu apa ya. Mentimun kali ya. Ini bawang merah. Wortel, jagung, sama buah. Ini satu lagi. Satu lah. Manggis. Aku masak aja. Jadi Kopi maksud. kopi saya. Kelak-kelak. Bunda mau Coca-Cola nggak nih? Nih. Oh, Bunda dikasih Coca-Cola nih. Kalau udah pakain ya. Wah, segar, mantap. Iya. Wah, Dede Jahit lagi bikin apa ini, Dek? Jalur kereta api cepat. Wah, keretanya hati-hati, hati-hati. Wah, keren jalurnya, Dek. Dede Jahit lagi main kereta cepat. Ada deh. Terus pakain ya di rumah. Ini tempat sayur-sayuran. Bawangnya banyak. Aku mau ke jalur ini dulu. Saya. Kuda apa itu, Dek? Kuda apa? Kuda delman. Aduh guys, ini warganya nggak dibaik. Ya, apa kamu?
Hi Barbie. Hi Ken. Maju lawan deh. Baju. Baju. Jadi ikutin gerakan saya, oke? Baca, baca. Ini dia keseruan kita main di season playground. Gimana, seru kan? Buat teman-teman jangan lupa subscribe, like, comment, and share videonya kita. Nanti mau jalan-jalan pamit. Dadah.